Thuphon bung 14, chang 1na pat chang 20 chan. Athupi: Lhatdamte 144,000 lasah. Chang 1. Chujou chun veuvin, kelngoi nou chu Zion mol chunga chu adin kamun, mi 144,000 toh ahi. Amaho chu achal uva ama min le apa min kisuna ahi. Chang 2. Chuin vana konin tui tamtah gin lheh lheh le van gin lheh lheh o khat kajan. Ka ojah chu selangdah tum hon aselangdah che atum u ging toh abangin ahi. Chang 3. Chule amaho chun laltouna anga ganhing li ho chule upa ho anga jong chun la thah akitoh-in khat asauvin ahi. Chule vannoi leiset a kona achohdoh mi 144,000 ho tailou chu adang koimacha hiche la chu kichuh them theilou ahi. Chang 4. Amaho chu numei chunga kisuboh louhel ahiuve. Amaho chu suhkhah lou laihel, nungah thengsel ahiuve. Amaho chu kelngoi nou chena chana anung nungjui le ho chu ahiuve. Pathen a ding le kelngoi nou dinga aga masa tia amaho chu mihemte lah a kona kichohdoh ahitauve. Chang 5. Chule amaho chu akamsung uva thujou pot kihekha louhel ahiuvin, nolna beihel ahiuve. Athupi: Vantil thum ho thupoh. Chang 6. Chujouvin vanlaijola vantil khat lenglele kamui. Ama chun leiset chunga cheng chitin namtin le phungtin, chule paotin paotang le mite ho henga seiphong le dinga tonsot kipana thupha anei ahin. Chang 7. Ama chun o nasatah in asamin, Pathen gingun, aloupi jeh chu vahchoijun, ajeh chu athutan avaihom phat ahung lhung tan ahi. Chule van le lei, twikhanglen, twinah jouse, hicheng sese ma chu houvun, chibaijun, ati. Chang 8. Chuin vantil anina achom khat ama nung nunga chun achelen, ajon thanhoi jeh a lunghanna lengpi ju chitin namtin le phungtin donsah a Babylon khopi chungnungtah chu achimtai, achimtai, ati. Chang 9. Chuche jou chun vantil thumna chun amani nungnung chu ajuijin hatah in asamin, koi hile sahem chule alim chu houva chibai boh chu, chule achal uva ahim, akhut u ahima, amelchihna kinamdoh chu kila a aumle. Chang 10. Ama jong chun Pathen lunghanna khona chu alunghanna lengpi ju ima toh hal louhel gotsa kikoi chu adon tei ding ahi. Chule vantil theng ho mitmu le kelngoi nou mitmu a chu mei le kat kah nat athoh gim dingu ahi. Chang 11. Amaho nat thoh gim meikhu chu a-imatih chana kitungdoh jing jenga ahi. Chule chuche sahem chule alim chu houva chibai boh a chule koi hile amin melchihna kilah chan chu asun ajana oltih neilou hel ahiuve. Chang 12. Hiche ahin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat jeh thu kilanga ahi. Chang 13. Chuin vana o ahung gingin, sunin tukala Pakai athi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu atoh gima kona cholngah ding cholnga ding ahiuvin, anatoh chengun anungu ajui ahijeh chun, tin Lhagaovin aseije, ati kajan ahi. Athupi: Vannoi leiset chang ahna akiat. Chang 14. Chuin kavet le, veuvin, meibang khat chule achunga chu mihem chapa lheh lheh alu a sana lukhuh kikhuh a, akhutna koite hemtah khat kichoija tou kamun ahi. Chang 15. Chuin houin sunga kon chun vantil chomdang khat ahung potdoh in, meibang chunga toupa jah a chun aw sangtah in asamin, Nakoite panin lang chang at tan, a-at phat ahitai, vannoi leiset chung aminin akoitai, ati. Chang 16. Chuin meibang chunga toupa chun vannoi leiset chunga akoite apantan ahile, hichun vannoi leiset chang akiat tan ahi. Chang 17. Chuin vana houin sunga kon chun vantil chom khat ahung potdoh kit leuvin, ama jong chun koite hemtah khat aneijin ahi. Chang 18. Chuin vantil chomdang khat mei chunga thuneija chu maichama konin ahung potdoh in, koite hemtah choipa jah a chun aw sangtah in asamin, Nakoite hemtah chu panin lang vannoi leiset lengpi ga aboh ho atkhom tan, amin jel a ahitah jeh khun, ati. Chang 19. Chuphat chun vantil chun akoite apanin, vannoi leiset lengpi ga aboh ho chu a-atkhomin, Pathen lunghanna lengpi ga hetna len chungnung khuh sunga chun aseplut tan ahi. Chang 20. Chule khopi polama lengpi ga hetna khuh sunga chun achilun ahile, lengpi ga hetna khuh sunga kon chun thisan ahung sohdoh in, ching 1600 geijin sakol kamdal chan gei aphan ahi. Thuphon bung 14, chang 1 na pat chang 20 chan.